Ӑсчахсем историе асран кӑларма паман сӑваплӑ вырӑнсене палӑртмалла тесе шутлаҫҫӗ. Ҫакӑнпа халӑх историйӗпе кӑсӑкланакан ахаль ҫынсем те килӗшеҫҫӗ. Усламҫӑсемпе археологсем пӗр чӗлхе тупни мӗн патне илсе ҫитерни ҫинчен Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чеменпе Тури Чакӑ хутлӑхӗнче 1200 ытла ҫын тӗпленнӗ. Тӑватӑ ӗмӗр каялла пуҫланса кайнӑ пысӑк ялсем тӑван халӑхӑн еткерлӗхне сыхӑ упрама пӗлнипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Темпе халапсем тӑрӑх ҫак вырӑнта пирӗн ҫар пуҫӗ Чемен паттӑр пулнӑ тет. Кӗрнеклӗ, хул ҫурӑмлӑ, пӗлӗте пӗлӗт ҫӳллӗш ҫын. Вӑйлӑ тата ырӑ чун-чӗреллӗ пулнӑ тет. Ҫав ыр кӑмӑллӑх паянхи кунта йӑхран йӑха куҫса пырать. Тӗтӗм тухмасть кӑвайтсӑр, сӑмах тухмасть сӑлтавсӑр. Ҫапла сӑмах вӗҫҫӗн ҫӳрекен халапсем вӑхӑт иртсессӗн кун-ҫул кӗнекинче тарӑн йӗр хӑварма пултарӗҫ. Паянхи пулӑм та истори кӗнекине вырнаҫма пултарӗ. Ӑна вара пирӗн ӑрусем вулӗҫ. Ун валли халӑх пуянлӑхне упраса хӑварас ӗмӗтлӗ хастарсем никӗс хывнӑ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчех. Сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетме хӑнӑхнӑ патӑрьелсем ӗлӗкхисӗр пуласлӑх ҫуккине ӗнентерекен палӑка уҫнӑ чух ҫак шухӑша тепӗр хут аса илчӗҫ. Ҫамрӑксен валли пирӗн хыҫҫӑн питӗ тӗслӗх вӑйлӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эпир хамӑр ӑҫтан тухнине, хамӑр эпир камран пулса кайнине, хӑш вырӑнта ҫуралса ӳснине эпир, паллах та, шел пулин те, нумайӑш паянхи кун пӗлместпӗр. Пӗлменнине кура йӑнӑшсем нумай тума пултаратпӑр. Йӑнӑшсем пулмалла мар. Археологсен тӗпчевӗсем, генетиксен тишкерӗвӗсем, чӗлхепе халӑх сӑмахлӑхне тӗшмӗртекенсен ӗҫӗсен пӗрлӗхӗ иккӗлентермест. Аслӑ Чемен таврашӗнче Ылтӑн Урта тапхӑрӗнче ҫӑва упранать. Республикинче археологи картти пур. Кунта Палапаш Пашьел, Тикеш ялӗ патӗнче тата ытти-ытти ялсем патӗнче кунта тӗрлӗ палӑксем пур. Вӗсем Улӑп тӑприсем, кургансем тетпӗр вырӑсла. Ун хыҫҫӑн Пӑлхар вӑхӑтӗнчи палӑксем, Тикеш, Хула тӑвӗ тата ытти-ытти палӑксем пур. Эппин, пирӗн ҫӗрсем археологи палӑкӗсем пуян, вӗсене пирӗн сыхласа тӑмалла, хура археологсенчен сыхламалла. Унта ҫак Аслӑ Чемен ялӗ патӗнче Аслӑ Ыр ятлӑ кивӗ масар кивӗ ҫӑва пулни ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Питӗ асамлӑ вырӑн тесе калаҫҫӗ. Эпӗ пӗчӗккӗ чухне ҫакӑнта урама тухса ларатчӗҫ ваттисем. Ҫак мӗн пирки хир ҫырми теҫ кӑна. Ҫак вырӑн сӗре вӑйлӑ тытнӑ тет. Ӑна эпир ялне пӗлмен. Ҫакӑнтан Кивӗ Эпеҫе Алатырский районтан туй иртсе кайнӑ тет, тесе калаҫса ларатчӗҫ. 12 лаша тет. Малта хӗрпе каччӑ пынӑ пулнӑ тесе калаҫатчӗҫ. Ҫав шурлӑха ҫакӑнта аслыра веҫ путса анса кайнӑ тет. Аслӑ Чемен тавра Тӑхӑрьяла хӳтӗлесе те хӑратса тӑнӑ сӑваплӑ вырӑн пек лапамсемпе чӑвашсем пуян. Сӑвар-пӑлхар тӑхӑмӗсем ҫакна палӑртас тӗллевпе 2007 ҫултанпа археологи палӑкӗсем лартаҫҫӗ. Елчӗксен Хӗрлӗ Ҫыр, Вӑрнарсен Авшак Элмен, Вӑрмарсен Аслӑ Чак, Каҫалсен Тӑманлӑ Выҫли, Тутарстанри ентешсен вара Сӑвар тата Пӳлер хутлӑхӗнче несӗлсен кун-ҫулне ҫутатса паракан палӑксем пур халӗ. Тӗп тӗллевӗ пирӗн ҫакӑ кӑна тӑван халӑхӑн йӑла-йӗркене, историне юратма вӗрентесси, хамра юратма вӗрентесси. Если эпир хамра юратма вӗрентӗмӗр-тӗр, пире ытти халӑх та юрата пуҫлать, хисепле пуҫлать. Ҫавӑ кӑна. Халӑхӑн сӳнми вучахне ҫакнӑ истори хуранӗ вӗресе тӑрать. Ма тесен хальхи ӑру вутне хурать, ӳркенмесӗр, килесси валли. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков.